UCB, UMCBAGS Reverend Simon Thawng Hmung kan sawm. Hallelujah. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah atu bantukin HBA mino hruainak in atu bantuk Pathian thangṭhat hlathiang sakṭinak le Pathian thangṭhatnak caan ah biatawi chimnak caan nan ka pek ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu bantukin kan Lairam khualipi Hakha khua ah Kharsen bawinu le bawipa luphumnak hmun ah HBA mino hna nih atu bantukin Pathian kan thangthat tikah hin thangthat tlak Pathian, conglawmh tlak Pathian, sunhlawih tlak Pathian kan thangthat a si. Cucaah cun tuzaan caan ah thangthatnak hmun ah a rami nan dihlak Pathian nih a sunparnak in hrawmh hram ko hna seh. Tuzaan caan ah ka lung ah a vung chuak ngaimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak tlonlen lio ah thinghmui zawtnak ngeimi minung pahra a sinah an rak ra. Cu hna nih cun Bawipa kan thianter ko tiah an rak nawl i kan Bawipa Jesuh Khrih nih an pahra tein thiannak a rak pek hna, damnak a rak pek hna. Thinghmui zawtnak kan timi hi kha lio caan ah khan Judah mi hna nih an ṭih ngaingaimi zawtnak phunkhat a rak si i thinghmui zawtnak a ngeimi hna cu an chungkhar hna lila men nih anmah le an inn hmanh ah umter an duh hna lo i hau leng ah an rak chuahmi hna an si. Ti le rawl hmanh hi anmah le ei caan te ah an va pek an va chanh tikah neih tein i chawnh i biak a si lo. A langhlat tein ka te hin kan in chiahpiak lai i rak la te law rak ei te tiah an ti hna i an chiah khawh in an kal i hlat nawn an phanh hnu lawngah cu thingmui zawtnak ngeimi hna nih cun rak lak i ei an si tawn. Cun thingmui zawtnak ngeimi ruah lopi in khua chungah maw zeimaw minung tamnak deuh ah maw an i chawh sual an hmuh hna ahcun lung in thilak an rak cheh hna. Cun cuka hmun ah an khangh beh hna. Zeicahtiah mithiang lo tiah an rak ti hna. Asinain cuka hmun ah kan Bawipa Jesuh Khrih a ra tiah an theih tikah cu thingmui zawtnak ngeimi minung pahra nih zeitindah an rak fuh ngam hnga timi hi ka ruah tikah ka khuaruahhar. Jesuh sin an phanh hlan deuh ah maw Jesuh he an i ton lai hrawng ah maw midang nih rak hmu sual hna sehlaw lung in an cheh hna lai i an thah hna lai ti cu a piang. Sihmanhsehlaw an thih hnga dingmi le an intuar awk a si kho men timi kha ṭih ti loin Jesuh Khrih cu an fuh ngam i an panh ngam i Jesuh cu an vun ton tikah Jesuh nih damnak cu a rak pek taktak hna. Sihmanhsehlaw damnak an hmu i an kal i an i lawm ngai ko nain an kal lan ko. Mipa pakhat belte nih lungnolh ngeih in a rak kir i Bawipa kaa lawm tuk tiah a rak lawmh tikah Jesuh nih a timi cu a dang minung pakua tah an dam ve lo maw tiah a hal hna. Cu nih a sawh duhmi cu kan Pathian nih nihin ah minung a ser ciami minung sinin a kan uhmi thil pakhat a rak um ko hi ta ti hi a lang. Kan sinin a kan uhmi le kan sinin theih a rak duh tukmi cu kan i lawm ti i amah thangṭhat hi a si. Cucaah cun tuzaan caan ah HBA ram mino mah vialte nih atu bantukin Pathian kan thangṭhat tikah kan Pathian aa lawm lai. Cucaah cun tuzaan caan ah tawi tein chim ka duhmi cu caan timi te hi a si. Phungthluk bia, sorry, phungchimtu dal thumnak chungah zeizong vialte hi caan an ngei dih i hrin caan um i thih caan a um tiah ti a si. Cucaah cun ka dawtmi ka fale hna, minung kan nunnak hi tlaih awk a ṭha lomi caan chungah a liam cuahmahmi caan chungah a nungmi kan si i ka caan i thaizing ah maw kiptu ah maw zeitik deuh ah khin dik ei ti bantukin et awk a ṭha lomi a si. Kan caan hi a luan thluahmah, a liam thluahmah i cu a liam thluahmahmi chungah a dawi bakin aa dawimi kan si caah caan ṭha kan ngeih lio ah hin kan Pathian hi thangṭhat hna u sih. Lamkaltu chungah kan zoh tikah Paul le Silas nih Jerusalem, Rom khualipi hmunkip ah thawngṭha an rak chim i uikhat cu thong ah an rak tla. Cu thong i an rak tlak lio ah Paul le Silas nun ah an taksa cu thong chungah hren chih sihmanhsehlaw Rom ralkap nih an hren khawh lomi cu an thlarau lawmhnak kha a si. Cucaah cun taksa cu thonginn chungah um hmanhseh an thlarau cu hren khawh a si lo ruangah zanṭim ah Paul le Silas nih thangṭhatnak hla an rak sak. Cucaah cun tuzaan caan ah hin thangṭhatnak hla kan sak i Pathian kan lawmh tikah Paul le Silas nih an thangṭhat tikah an hla aw an theih tikah thangṭhatnak aw an theih tikah thonginn chung i ummi a dang vialte nunnak zong kha a luatter ve hna. Bawipa sunparnak cu an thangṭhatnak hmun ah a lang i cu a langh ve tikah vawleipi nih a celh lo i thonginn innka pi nih a celh lo i thir cikcin le tawh cu a kuai i a cat. Cu tikah thonginn cawngpa nih thongtla vialte an tli dih cang ko hi ta tiah a thin a phang tuk i amah le amah i thah dingin aa timh lio ah Paul le Silas nih cun dai tein mipa nangmah le nangmah harnak i pe hlah kan um dih ko hi tiah an vun ti tikah Cu Paul le Silas nun nih an thangṭhatnak nih thonginn cawngtu bawipa cu a nun a thlen. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuzaan caan ah khin zumtu hna nih kan thangṭhatnak aw hi kanmah pumpak hlawptlonak le i nuamhnak lawng a si hin lo. Pathian dawtnak a hngal bal bak lomi thonginn cawngpa hmenh a nun a thlen i ka bawipa te le zeidah kan tuah hnga tiah a ti tikah Bawi Jesuh kha nangmah le na innchungkhar nih zum law khamh nan si lai tiah an rak ti i cuticun khamhnak cu cu innchungkhar nih an rak co ve bantukin kannih nih Pathian kan thangṭhatnak aw hi atu bantuk kan tuahnak aw hi kanmah mino pawl i fellowshipnak le mino pawl kan i nuamhnak le kan i thangṭhatnak sawhsawh anih cu hlasak a thiam i anih cu macun a tuah i a ṭha ngai hei ti bantuk i i thangṭhatnak sawh si loin hi kan tuahsernak nih hin zum lotu hna le kan Lairam ah a mit cuahmahmi thlarau mei kha a ceuter khotu kan si khawhnak hnga ding caah hin tuzaan caan ah thazaang pek kan duh hna. Mino hna nih kan i tinhmi hi si hram seh ti hi ka duh. Cucaah cun tuzaan caan ah bia pakhat chiahtak ka duhmi cu atu bantuk HBA ramchung mino hruainak in kan tuahmi result nih kan Lairam ah thlarau revival zeitindah a tlunter khawh lai? Hi kan tuahmi minung mah vialte kan aunak aw nih kan ram ah kan miphun a hrawk i kan miphun nulei ah a dok cuahmahmi zural hi mi vialte nih au tuah hna u selaw kan mino hawi hna sinah zuding sa ei mi hna kan mino hna sinah chim tuah u selaw cu zu ral in kannih nih teinak luatnak kan hmuh nakhnga Pathian kan thangṭhatnak aw hi thang chinchin hram seh ti hi ka duh. Olive tlang in Jesuh a ṭum lio ah laa fate cit in ṭum lio ah mizapi nih an thangṭhat ve i Hosana Hosana tiah an rak au lio ah mi zeimaw nih cun thlauh tuah hna Jesuh hna an chet tuk tiah an ti lio caan ah Jesuh nih mah hna an au lo ahcun lungtakep a au lai a ti. Cucaah cun tuzaan caan ah HBA ramchung mino hna nih Pathian kan thangṭhat tikah uidang i kan rak tuah bal theng lomi worship pray and worship program hliphlau ngai in kan vun tuah ve tikah a caan ahcun ngolter hna u ti zong hi a chuak sual ko hnga. Hihi cu a ṭha lai lo dai ko seh ti zong ruahnak a um sual ko hnga. Sihmanhsehlaw kanmah kan au lo ahcun lungtakep a au lai. Kanmah nih kan thangṭhat lo ahcun lungtakep nih maw Pathian hi a thangṭhat te lai? Thangṭhat hna u sih. Khrihfabu kip ah thangṭhat chin u sih. Kan fing le kan tlang kip ah thangṭhat chin u sih. Lawm chin hna u sih. Au chin hna u sih. A caah kan nunnak i pe chin hna u sih. Amah Pathian le kan karlak ah a kan dawntu a simi, mino a kan hrawktu a si bikmi zu hi kanmah mino kan ram le kan miphun caah kan miphun chungah do hna u sih law zu hi tei i zuam hna u sih. Pathian nih a sunparnak ca thluachuah in pe ko hna seh.